a God of our mothers, but he becomes a God of his church. Oh, yes. Yeah. Yes. So in this season iyaphela into yokufuna ukuthi kungathi kufanele kube khona iy'tari. UNkulunkulu ufuna ukuhlala nabantu. Hallelujah. Iyona into ayifunayo uNkulunkulu. Iyona into ayifunayo uNkulunkulu. Ufuna ukuhlala nabantu, ufuna ukuba phakathi kwabantu. uNkulunkulu nje yambhora nalento yokuhlala etabanakele nokuhlala endaweni engcwele ngcwela lahlale yedwa abantu bengekho. uNkulunkulu ukhethe yena ukuthi ufuna ukuba phakathi kwabantu. Yo, Jesu. So uNkulunkulu uma bese sibizile ukukhuluma ngendaba yokuhlala phakathi kwabantu, asiqinisekise bazalwane ukuthi we engage God enough that we carry grace to impart kubazalwane. We empower abazalwane on how to host God. Amen. Ngoba sisinceshe izokukhathaza lento yokuthi waziwe ukuthi uwena ogcotshiwe. Abaney'nkinga abafonelayo izokukhathaza. People must be taught God. Abantu fanele bafundiswe uNkulunkulu, bamazi uNkulunkulu, bazazele uNkulunkulu. uNkulunkulu umevusa abantu, bavusela ukuthi bacapacitate abantu, ba-empowerishe abantu, ukuthi abantu ngabanye ngabanye abamazi uNkulunkulu. That is when effective priesthood will be witnessed. Uma ngabe abantu sebezazela uNkulunkulu. UNkulunkulu esewuNkulunkulu webandla. uNkulunkulu esewuNkulunkulu wabantu. Oh, Jesu. Hallelujah. Ungakufuni ukuba isitaniki to where you are. Kunencwadi engangiyifunda, there was a man of God who was highly anointed kuma miracles. I-weakness ukuthi kuthiwa wayengasesitholi ngisho isikhathi sokulala, and the man died early in life. Ngenxa yokuthi wayeyi-starring, abantu were not taught God. Abantu bayakufundisa uNkulunkulu. I-priesthood yethu smash, i-priesthood yethu kufanele ibe i-priesthood yokuthi uNkulunkulu simazi, simthwale abantu, bese simisa uNkulunkulu abantu, uNkulunkulu simisa abantu sibanike uNkulunkulu, abantu siba-imphathe ngoNkulunkulu, abantu siba-imphathe ngegrace kaNkulunkulu, abantu siba-imphathe nge-anointing kaNkulunkulu, abantu bakwazi uku-engage uNkulunkulu, abantu bakwazi ukuzifunela uNkulunkulu, abantu bakwazi ukuzitholela uNkulunkulu ngakwabo. Oh, Jesu. Yo. Oh, yes. Ay, hallelujah. Effective priesthood. It's when we carry God and we can impart to others. Hallelujah. Impart uNkulunkulu esikwazi ukumnika abantu. Hallelujah. Kungathi ngokufa kwethu bengathi kufe noNkulunkulu. Kanti thina sihlule uku-administerisha uNkulunkulu asinika yona. When we learn ways of administering izinto uNkulunkulu asinikezayo, we impart them to people. We teach them to people. We teach people ukuthi ubani uNkulunkulu. How do you align yourself with this God? Hallelujah. Yo, Jesu. Ukuba abantu bazazele uNkulunkulu. Moses wakhuphuka entabeni, uNkulunkulu wahlangana noNkulunkulu entabeni Horeb. Waba uNkulunkulu kaMoses. Ngathi ngelinye ngikhuluma ngithi lo nkulunkulu ohlala ey'ntabeni, inkinga yakho ukuthi uhlangana naye ngokuthanda kwakho uNkulunkulu. Ukuthi uma decide ukuhlikela entabeni, then you can meet with this God. Uma engadecidanga ngeke uhlangane. Kodwa into uNkulunkulu ayenza uma ngabe ethi uMoses abakhe itabanakele ezansi, ingoba uNkulunkulu wayefuna ukuthi abantu abamthube. Yo. Bamthube, bathi le Yo. stage of God, because babe noNkulunkulu abane-right okuya kuyena anytime there is a need. Oh my God. Hayi noNkulunkulu odecidayo ukuza yena. Yo. Yabo lo wasentabeni iHoreb nentaba iSinayi wenza ngokuthanda kwakhe entabeni, kodwa lo wayesetabanakeni Yo. babe ne-right 12 ebusuku babengavuka bathi Yo. 12 o'clock ebusuku. When you have learned ways yokugcina uNkulunkulu, when you have learned ways of Yo. hosting God, when you have learned izindlela zokugcina uNkulunkulu, uNkulunkulu abone naye ukuthi kubambezelekile ukuthi akabe nawe, ukuthi ube umuntu. Ufuna ukuba uyena. Hallelujah. Ufuna ukuba uNkulunkulu of visitation. But he wants to become a God of tabernacles. uNkulunkulu ohlala. uNkulunkulu ohlala. uNkulunkulu ohlala. Iministry yobupristi, I was saying ngelinye ilanga ngithi iministry yobupristi kwakuyingeyona iministry yokuthi uma ngabe kuthiwa kunenkinga khona kwa-Israyeli kuqale kuyofuna uNkulunkulu. Abapristi ibona ababe-maintain i-presence kaNkulunkulu. They ministered Kuthiwa every day the light of God did not kwakungafanele icime ethempelini. Yo. There was the ministry of the priest. They made sure ukuthi they maintain, they keep, they capture the presence of God. So that isizwe uma sixabanisekile asiqali ngokuyofuna Yo. uNkulunkulu. Siya kuNkulunkulu esaziyo ukuthi sinaye. Yo. Yo. Siya kuNkulunkulu esaziyo ukuthi sinaye. Asasiqali ngokuyofuniswa ukuthi Nkosi angazi noma uzomphendula yini. Sababazi kahle ukuthi ukhona la. Ukhona. Uma siya lapha siya kuyena. Uma siya lapha siyokhuluma naye. Asiyikomfuna, asiyikumozisa, doubt it is not a trial and error. We are certain. Hey. Because a whole nation was capacitated to capture God, to host God. Hallelujah. So that is what our priesthood should achieve. Hallelujah. Yabona into ukuthi ey'ndlini zethu zokukhonza, we just know ukuthi there is a living God. Sifuniseki ukuthi hayi asazi ukuthi uma ngabe sithe kukhona umuntu othi uyagula, umuntu uze enkonzweni, asazi noma uzophila yini. Because we are not sure of this God noma ukhona, but ukuthi siyazi ukuthi there is a true and a living God. KunoNkulunkulu ophilayo, kunoNkulunkulu oqinisileyo. Siyazi ukuthi we have been able to capture the God. Alibonge igama leNkosi. So akuhlekho ukujabula kakhulu bazalwane. Kodwa it is effectiveness of what we do. U-Israyeli kwakungafuniselwa ukuthi kuthiwa kunezizwe ezazisabe saqhamuka, ezazisabe seza nje. Futhi sizwile ngoNkulunkulu wethu. Because u-Israel had captured God. Because Israel had captured God. Can we become that God? Can we become that nation? That congregation, that church? Captures God. So, ngifuna ukunikeza umthwalo each and everyone mesiqhuba la ukuthi uNkulunkulu athi Nkosi nginikeze enough grace so that I can be able to engage the realm of the Spirit and engage you as the Lord, so that I can qualify to become the custodian. Kuba ngiqualify ukuthi ngibe umuntu ophethe uNkulunkulu, ukuthi ngikwazi ukuthi lo Nkulunkulu esengimtholile ngikwazi ukuhamba naye, ngihambe ngiyomnika abantu. Can that be umthwalo? Can that be umthwalo? Amen. Ukuthi if you believe ukuthi uNkulunkulu has given you grace to pray, but uNkulunkulu angayi-intensify lo grace so that it is enough for you and the next person. Hallelujah. Can be enough for you and the congregation. Abantu oseduze nabo, can they become what you are? Amen. Amen. Abantu osondelene nabo, can they become what you are? Hallelujah. Ngenxa yokuthi you have captured enough of the grace. Hallelujah. And it is enough ukuthi kujulele kwabanye. Ngicela sime ngezinyawo we pray. Ngiyakholwa bazalwane ukuthi ikhona into uNkulunkulu ayikhulumile. Hallelujah. Amen. So lesi sinceshi ngiyakuthi nalento khona ukuthi.